السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parfwa arive, ser frer, kan sirtou nou realiz ki selwi ki donn lavi e selwi ki donn lamor, selwi ki li, li pli kontan, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn fer li zame trouv so papa. Pourtan, Allah ki donn lavi, ki donn lamor. Selwi ki li pli kontan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer li pa trouv so papa. E lor laz 6 an, li fer li perdi so mama. Nou, selwi ki nou ti pou pli kontan, o maximum ki kapav, nou ti pou fer li profite avek so paran. Me Allah subhanahu wa ta'ala fer sa li. E nou kone ki sak aksion, sak desizion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer arive lor later, ena enn sazes deryer la. Enn de bann sazes ki bann savan amene, se ki personn pa pou kapav dir ki so paran ki'nn inflians li pou li ador enn sel Bondie. Personn pa pou kapav dir sa. Azordi, e dayer dan hadith lor la, kan enn zanfan grandi, li grandi lor fitra li, vedir rekonet enn sel Bondie. Se so mama, papa, se so paran ki fer li al dan kristianite, al dan zidaism, se paran la ki fer sa la. Me pou li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa finn ena paran. Donk, enn dimoun dan so fitra, dan so natir, ou les li koumsa mem, li pou rekonet enn sel Allah, li, frer. Sa se labaz. Parey koumsa mem, dan sa bann aya ki nou pou pran, inshallah, dan kelke minit, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah Al-An'am, ayat 75, "وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين." E koumsa mem, nou montre Ibrahim alayhi salam malakut. Malakut, pli boukou nou servi li sirtou lor bann astrolozi. Bann planet, bann zetwal, lalinn, soley, sa nou servi li sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وليكون من الموقنين." E sa fer li vinn enn fason ki li ena plis konviksion. Premie kiksoz ki nou bizin kone, a okenn moman, Ibrahim alayhi salam pa'nn vini enn lagrin moutard dan so panse ki vreman sa bann la ki Bondie. Manti. Tansion nou al panse, wi, li ti trouv zetwal, li ti trouv lalinn, li trouv sa, lerla bann la inn ale, lerla, non. Zame li pans sa li. Me selman sa aksion la pran plas pou bann ki intelizan dan zamana ki vinn apre. Kan zot lintelizans fer zot fer gran, gran travay, me selman zot pa pe resi konpran sa blok la, to pa pou ador li. Mo skilte li, selman mo fer li gagn form, la to ador li. Me to lintelizans pa fer twa trouve, inn gagn dezertan, samem ros to'nn refize. Me selman kouma li pran form, to koumans ador li. Donk, Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa evennman la, se pa pou nou krwar ki Ibrahim alayhi salam, li pa'nn krwar zame li. Me selman se pou ki nou trouv bann rezon ki fer sa premie parti dan nou shahada, la ilaha, rezet tou ilah ki ena. Tou bann lezot divinite ki to tann dir pe et adore, pran tou met devan twa la, tou ena kanmem enn, pa enn, ena plis, kanmem enn. to pou trouve sa enn la pa kapav fer zot vinn Bondie sa. Ena enn sel sa la. Pran tou met divan twa. Lexanp, nou deza sit li, alhamdulillah, dan soura Maida, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Isa alayhi salam e Maryam alayha salam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou konsernan zot de? Pa pou al dir nou, se pa zot pa Bondie, zot pe... Isa alayhi salam ek so mama, ti bann veridik sa. Bann veridik, bann koz vre. Answit, ou kone ki dir? Kana yakulana at-ta'am. Answit, zot ti pe manze. Sa de la, zot ti pe manze. Toutswit ki Allah dir, get kouma nou donn zot bann sign. Allah, be ki sign to donn nou ki li pa Bondie la? To dir nou li manze. To ti bizin fini konpran lefe ki li manze, li bizin al twalet. To trouv enn Bondie al twalet, to? Pa bizin donn twa detay sa. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li an plas pou to konpran, be si to pe dir to enn Bondie, be letan enn ti marmay dan twalet la, hein? Kouma to kapav dir sa pou twa alor? Sa bann kiksoz la, lakoz sa, kan nou dir Allah, nou dir Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana. Glwar a li, li san defo. Me sa bann kiksoz la, zame pou arive, hein? Wa ta'ala, e li pli o. Lakoz sa, mo dir, ou met ninport ki divinite ki pe et adore ot ki Allah. Ou pou trouve sa premie parti la, aplik extra bien avek zot. La ilaha, inposib pou zot sa. Inposib. Donk, Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba. Letan lanwit vini, on dire janna kouver li, vedir rant dan lanwit, li trouv zetwal. Me pa premie fwa li pe trouv zetwal la, li. Li fini pas dan dife tou, li pe vini. Konbien zetwal li fini trouve? Me la, inn ariv sa moman kot fer nou reflesi la. Pou to gagn, pa dir non, me mo ti deza kone. Non, mazinn ki fek dir, liyakuna minal muqinin. Pou to vinn ferm dan to konviksion. Fer diferans ant to deza kone, to deza krwar, avek to konvinki de sa ki to krwar. Sa konviksion la extra inportan, frer. Limem li, Ibrahim alayhi salam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Souratul Baqara, letan li dir, Rabbi arini kayfa tuhyil mawta. O mo Rab, montre mwa kouma to refer bann mor vinn vivan. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, malgre Allah konn tou, wi, non. Awalam tu'min? O Ibrahim, to pa krwar? Qala bala. Sertennman mo krwar. Walakin liyatma'inna qalbi. Zis mo leker gagn sa trankilite sa, sa fermte la. La koumsa mo dimann sa. Eski Ibrahim alayhi salam pa ti krwar ki Allah fer bann ki mor revivan? Kone li, li enn profet. Me selman sa konviksion la, frer, rapidman, Allah subhanahu wa ta'ala dir li pran kat zwazo. Li touy zot, li koup zot. Li melanz zot, melanze, melanze. Li pa zis koupe pies par pies la. Li koup kat e li melanz zot. Answit, li mont lor enn montagn, li met la, li mont lor enn montagn, li met laba, li mont lor lot montagn la, li met laba. Li desann. Get konbien letan inn pran li la. Get konbien letan inn pran li. Letan li desann, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ibrahim, apel zot, ya'tinaka sa'ya." Li zis kriye zot. Bann la vinn ver li, sa'ya, presipitasion. Pss, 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 enn ti kout tou vinn ansam, tou le kat revinn ver li. O Ibrahim, twa to'nn fer sa, be mwa ki'nn kre twa, ki kalite mo plis kapav fer sa alor? Dan sa moman la, Ibrahim alayhi salam deza krwar ladan. Me selman nou bizin bann rapel pou nou gagn sa konviksion la, nou viv avek sa konviksion la. Donk sa moman ki li trouv zetwal la, qala hadha Rabbi. Sa se mo Rab. Frer, li pa pe dir sa mo Rob, mo dire, get sa, mo Bondie sa, mo divinite. Non. Li pe dir nou reflesi. To pou kapav dir sa to Rob? Ok. Falamma afala. Me kouma li ale ki to fer aster? Kouma li ale ki to fer? To bizin atann lanwit, lot lanwit pou to koumans ador to Bondie alor. Se pou sa ki li dir, qala la uhibbul afilin. Parski li dan natir insan, enn kiksoz ki pa la, kan li an bezwin de li, li pa pou kontan. Li pa pou kontan. Ou pa'nn get ou mem dan lavi de toulezour. E, kifer to ena telefonn? Sak kout telefonn twa zame to pran. Parski kan to ti bizin li, li pa'nn reponn to call. Pourtan, li trouv to call, li, hein. Li met sa dan kwin. Pourtan, li trouv to call, li koup li, li osi trankil la. Li trouv to call, so telefonn an silans la. Li pe trouve li. Me selman to reaksion se kwa? To pa dir li to pa'nn pran mo call. To dir li ki itilite to ena telefonn. Kan telefonn twa zame gagn twa. To pa dir li ki itilite to telefonn. We, pran mo call. To pa dir li sa selman. Parski dan moman ki to'nn bizin li, si li pa'nn reponn lapel, to pe trouv li pena linportans. Mem apre to pou telefonn mwa avek gaspiyaz, bon, ti bizin twa taler la. Sa pou nou, frer. Me koman se fait-il to pou ador enn kikenn ki ena moman li la, e ena moman li pa pou? Dan to natir, eski to aksepte sa, insan? Dan to natir, to pa aksepte sa. To pa aksepte sa. Parski sa moman ki li pe dir, la uhibbul afilin. Mo pa kontan enn kikenn ki, on dirait, li pa la. Li pe dir sa pou li, li. Li pe dir sa pou nou, nou reflesi, frer. Pou ki bann ki pe pran ot divinite ki Allah, reflesi bien. Kouma to kapav ador enn Bondie ki li pa la 24/7 pou twa? E deziem ki li dir, falamma ra'al qamar. Pa neseser trouv li dan mem lanwit la. Me selman se sa, se sa refleksion la ki vini. Kan li trouv lalinn, bazighan. Bazigh, ofet, nou servi li pou soley sa. Parski literalman ve dir, kan li koumans donn so bann reyon, donn lekleraz. An dot mo, lalinn ki kwa la? Plenn linn. Lor plenn linn ki li ve dir sa la. Pa kresent, on dirait lalinn li fek ne, demin Eid la, hein? Pa sa lalinn la ki li pe koze la. Inn ariv lor 13, 14, 15, kan li trouv sa lalinn la, sa groser la. Qala, hadha Rabbi, sa la ki mo Rob. Zetwal, ser frer, malgre ki nou trouv li sa tipti la. Ofet, li pli gro ki sa lemond ki nou viv la, sa, hein? Sa zetwal ki nou trouv enn tipti, tipti la. Li pli gro ki sa lemond ki nou viv la. Se sa distans ki li ete ar nou la, sa ki fer li paret sa groser la. Kan nou finn fini dir sa aster la, parski lindi, inshallah, kan nou get, kan li trouv soley, ena enn mo ki linn servi, ki pa ankor servi dan sa de plas la. Zetwal, li tipti, pa lakoz de natir li tipti. Zetwal li tipti, ser frer, lakoz li extra lwin ar lemond ki nou ete. Lakoz sa li paret sa groser la. Al konpran komie zetwal ena pou trouv sa lesiel la koumsa. Ki distans zot ete ar nou la. Malgre sa, pa twa ki mo Rob selman. Vinn lalinn. Ki bann zour? 13, 14, 15, plenn linn. Vedir lalinn konplet la, wi, non? Pena enn mankman ladan, lalinn konplet la. Sa hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, "Innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri." Sertennman, zot pou trouv zot Rob zour Qiyama, parey kouma zot trouv lalinn dan lalinn, bann lanwit Badr. Vedir 13, 14, 15. Kifer li amenn sa konparezon la, limem li dir nou, kan to pe gete, to pa deranz personn so regar. Si mo sorti, mo get lalinn la. Ou fini gete, mo bizin gete mo isi la. Non, osi ou kapav get ansam. Nou tou kapav get ansam. Sa pa deranz nou. Answit, kan nou gete, pena okenn mankman ladan. Se sa, sa fason la ki, inshallah, zour Qiyama, nou trouv Allah. Vedir nou tou pou trouv li koumsa. Isi, Ibrahim alayhi salam, parey. Malgre to konplet lalinn, malgre to pe donn tou sa lekleraz la, an dot mo, ena enn dibien ar twa la. Ala lalinn si ale aster. An dot mo, se pa lakoz inn resi gagn enn dibien kan mo'nn demann twa fer mo zanfan pas lexame, lakoz sa to vinn Bondie. Non, sa enn lot kiksoz sa la. Nou'nn gagn baziran, to finn donn enn lekleraz, shining. Me malgre ki'nn gagn bienfe ar twa, bienfe ki gagne ar twa pa fer twa vinn enn divinite, vinn enn Die. Parski sa, se bann kalite ki pou ena enn sel ki pou ena sa alafin. Malgre to gro koumsa, ayat la ki dir nou, falamma afala, ki li dir sa fwa la? Qala la in lam yahdini rabbi la akuna minal qawmid dallin. Li dir, la, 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 si mo Rab pa gid mwa la, mo vinn parmi bann egare la. Li pe dir sa pou li, la, nou redir. Me selman zis pou nou konpran, mem kantite to kapav trouv enn kiksoz gro, li pe benefisie twa, si Allah pa gid twa, to pa pou resi trouv lesemin drwat. Pou nou termine pou azordi, frer, zis pou nou konpran, vreman, pli gran faver ki Allah inn fer lor nou, se ki li fer nou gagn sa iman la. Pli gran faver, zame nou pou kapav fini remersie li pou sa. La nou pe koze, ena komie, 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 ki li swa doktores, ki li swa surgeon, ki li swa siantis, inn fer komie travay, frer. Inn fer komie travay. Ena ouver latet dimoun, ouver latet dimoun. Zot get andan, si fer enn emorazi, zot, apre zot rekoud latet la. E la, zot pa rekonet ena enn sel Allah. La, zot pa rekonet ena enn sel Allah. Lot la, li, li res dan enn landrwa, so lekol ZEP, so paran inn avoy li lekol laba, so siziem, li'nn gagn rezilta sipa kalite, li'nn gagn ti travay dan enn magazin, li'nn marye, li'nn fer enn lavi. Me selman ariv sa ki ariv, li dir, wi, ena komie Bondie? Sa la. Sa la, vre. Cambridge pa rekonet li, non, hein? Li pa'nn resi memoriz so index number pou li al konpoze. Li pa kone. Kouma nou dir, fouti so nom, li pa konn ekrir. Me selman li rekonet ki ete. Ena enn sel Allah. Sa la pa vinn zwe ar li. Lot la, laz 50 an, ankor pe gagn sertifika, frer. Enn pano miray inn fini ranpli ar sertifika, pe bizin pran lot pano prete. Me malgre sa, li pe resi rekonet sa enn sel Allah. Ibrahim alayhi salam, li pe amenn sa kom enn leson. Si to Rab pa gid twa, to vinn parmi bann ki egare. Frer, se faver Allah ki azordi nou la la. Azordi nou ena iman, nou dan so lakaz, nou pe fer so namaz. Wala, se zis twa ki kapav fer sa pou nou la. Par noumem nou pa kapav fer sa la. Si kikenn parmi nou pe krwar li, li'nn resi vinn namaz la, li fini tom dan legarman plas. Si kikenn parmi nou panse zordi mo mousalman, akoz mo'nn ne dan sa lakaz la, dan sa landrwa la, e mo'nn vinn namaz la, lakoz mwa mo'nn anvi, sertin li fini gagn twa dan lot semin pou to egare. Parski to ti bizin konpran, pena okenn bonn aksion, exsepte fodre Allah ed nou pou nou kapav realiz li. Inshallah, lindi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.